kwasa phulela ha tata ke aksia ke solofei nda de tsofa ke ka kile banna ke matetwa wa pina ke kwasetsa mashodu ke paraga ka go patsa tlhala e pitweng ke le fika ye memoriting ke le tlametlile go nyampula e sele le siwa le alla phuleng tadi ye me ka dintsha thakwane thoteng kwani itshetlaile ka magalla la ka bane gautse go mo mmele bosele isi ka kile le tsatsa ene le ha ditekisana bobete kwale e thana le madinyane di thana ka sona bolwa ga masimo nona di fuya le mane mofudi o ingwala ke matlhatlho makauteng naha e sentla e beue ebile e tshwaretswe diposo o kwala ka swatlhamonyako ga o le bo ukeke ba bulela letobo ke tholetse letletleruane ke kwasa ka ntlwana le sekela e kena le ntse le ka katletsa leitla tsa magalla ke hana ka thware bofuke bo ulela dikola kotlo sa naga a se phollwe masumo le ha o tlhagile o go tlotse letlhope a ko tshabe nka o tamukanya mala ke nyatsa ha se agise karolwa ke bashanyana ba taboetsweng ka dibonong ke mahatla o bokopa jwalo ka mokunyane le pela bopa sa ka se a tlwaelea a le nlatella le tlawela tsubalala ke bitutshopodi kotlo la sephaka ke lemerantša ke pataditse ka nyaka fotola mokane ke hana ke ba letleng le lekitsa ke le nyaka ka mathamalodi golo se kwapane botlha bo khutlele madulo ke tla shapa ke ikwang ka ga eso ke a mosotho kgokodu a kwalo ya gata kobo kera kwata magothometsa kgobo ya ditlhwa ya ditoboka ga se le lepoko se bapala makanyane ya senyatsa se mafomese a rometsa e kampa ikgathela o tsamaya ya ikotla ka methati ya tlhanoela matsatsa botlhoba kgwale bo gaela khupa metlhapele a tlile kgokodu ya kwalo ya tlhagisela o kgatlha tsamala e fude ga botlhokontšha tsa mmušwadi ya e tlhopa ya tlhalwa ke letlhokwa geteletsa menyako tlhakontsa mmetšhe le matlala a mabedi ke kgosi le sekgonyana ke kene pakeng tsa bona ke tsaka dikobo tsa ntate sa le di abelwa masitlwana ga ke di latelele fela dintla mme ntate kgosi taba ga di yang felela ga swana taba ke no a di fela ke ba le yankgabe tla guma le ntlhabile pelong baka ba diletsa bo mošemane ga ba di sia masapo gogetlega di batla ba mo akgelle le ga le masountša di tla kokona ba di hweka le makwakwa o pakalonya kgokobja gangwe ke le sapo ya bale a epagaka la boswa ka kuditi bo kwala mmetso ya bale a epagaka ya ithabuganya la e gatlanya ya phama e tšhintšhile mawaka makala ya ipitsa ka fane ya begeng ya matsana gatenele ga tsantate dijoa ke tla di latelela ka sebete ke betsa le metsi ke phela ntho di etsala ka motlhola makaoteng monongwantšha le ka tsiditeile sekgotsi ke bone di a utlwana kile ka bona ga di etela sebakana di tswa motse difasitse ditae tsa nyatsa motheo tsa thabela o nyolosa tsela tsanka e yang matlhaba kololo mmetini o no le dithakading wa phofolo tse tlhake supa dinyamatsana ka bona go ikate tshwaretse mošadiposo nakedi ya tlhwalwa ke mathe a barutlatane empa mošalwana o no ntse o di shebile o no kamisitse tsebedi e memekoa ka bona o tlhomme setonwana le jweng le ka ntlhola le